Nadie en la mansión de los Herrera había escuchado la voz de Sofía en 847 días exactos. Ni una palabra, ni un susurro, ni siquiera un grito cuando las pesadillas la despertaban a las 3 de la madrugada, empapada en sudor frío y temblando como una hoja al viento. La mansión de mármol blanco, en las colinas exclusivas de La Calera, al norte de Bogotá, se alzaba como un mausoleo de lujo que guardaba el silencio más caro del mundo. Rodrigo Herrera, magnate de la construcción cuyo imperio abarcaba medio país, se paseaba por su oficina privada en el primer piso como una fiera enjaulada. A sus 48 años, este hombre que había construido rascacielos y movido montañas de concreto, se sentía completamente impotente ante el silencio de su única hija. Son las 9 de la mañana, murmuró mientras consultaba su Rolex de oro por 10ª vez en una hora. La nueva empleada debería llegar pronto. En los últimos 2 años y 4 meses, había gastado más de $200.000 en una procesión interminable de profesionales de la salud mental, psicólogos infantiles de renombre internacional, psiquiatras formados en Harvard, terapeutas de arte especializados en trauma, especialistas en terapia de juego, hipnoterapeutas, terapeutas de música, incluso un chamán recomendado por una desesperada amiga de su esposa. 20 profesionales distintos, cada uno más caro que el anterior, habían intentado sin éxito que Sofía Herrera volviera a hablar después del accidente que cambió para siempre el destino de la familia. Sofía, ahora de 12 años, había sido antes del accidente una niña prodigio que brillaba como una estrella en cada habitación que entraba. Hablaba español, inglés y francés con fluidez perfecta. Tocaba el violín con la gracia de un ángel y había sido aceptada en el programa para niños superdotados del Colegio San Patricio, la institución educativa más prestigiosa del país. Ahora era una sombra fantasmal de sí misma. Pasaba las horas interminables sentada junto a la ventana panorámica de su habitación rosa pastel, mirando fijamente el jardín donde solía correr y reír, con los ojos vacíos y distantes de una anciana que ha visto demasiado horror para una sola vida. Sus largos cabellos castaños, antes siempre perfectamente peinados, ahora colgaban desgreñados alrededor de su rostro pálido. Sus pequeñas manos, que antes danzaban sobre las teclas del piano y las cuerdas del violín, ahora permanecían inmóviles sobre su regazo, temblando ocasionalmente con espasmos involuntarios. Su madre, Elena Herrera, una reconocida cirujana plástica que había operado a las esposas de presidentes y estrellas de telenovela, había abandonado completamente su próspera carrera para dedicar cada minuto de su existencia a la recuperación de su hija. Pero cada día que transcurría sin el menor signo de progreso, su desesperación crecía como una planta venenosa que envenenaba cada rincón de la casa. Esta vez será diferente, le había dicho Rodrigo a su esposa esa misma mañana, mientras esperaban en la sala principal de mármol italiano a la nueva empleada doméstica. Las palabras sonaron huecas incluso para él, como un eco de todas las veces anteriores que había pronunciado la misma frase vacía de esperanza. La agencia Élite nos aseguró que tiene experiencia específica con niños traumatizados. Elena no levantó la vista de sus manos temblorosas, que mostraban las líneas prematuras de alguien que ha envejecido décadas en solo 2 años. Sus ojos, antes brillantes y llenos de ambición profesional, ahora estaban hundidos en círculos oscuros de insomnio crónico. Ya no tengo esperanzas, Rodrigo. 20 profesionales de primer nivel, 20 fracasos rotundos. ¿Qué puede hacer una simple empleada doméstica que no hayan podido hacer los mejores especialistas del continente? La mansión había sido diseñada para impresionar, pero ahora parecía más una prisión dorada.
Los techos altos amplificaban cada suspiro. Cada paso resonaba como un eco de soledad, y el silencio se había vuelto tan denso que parecía tener peso físico. Las empleadas anteriores habían renunciado una tras otra, incapaces de soportar la atmósfera opresiva y los gritos nocturnos de Sofía, que aunque no pronunciaba palabras, emitía sonidos guturales de terror puro durante sus pesadillas recurrentes. El timbre de la mansión resonó a las 9:15 a.m., con un sonido que sobresaltó a Elena. Tan acostumbrada estaba al silencio absoluto. Rodrigo se dirigió personalmente a abrir la puerta, una tarea que normalmente delegaba en el personal, pero que ahora realizaba él mismo debido a la alta rotación de empleados. La puerta de roble tallado se abrió y entró Carmen Morales, una mujer de 45 años que inmediatamente llenó el espacio con una presencia tranquila, pero magnética. Su rostro estaba curtido por experiencias que se leían en cada línea de expresión, y sus ojos eran los más tristes que Elena había visto jamás, como dos pozos profundos de dolor contenido. Vestía un uniforme azul marino impecable, planchado con cuidado meticuloso, pero algo en su postura ligeramente encorvada sugería que cargaba un peso invisible que amenazaba con quebrar su espalda. «Buenos días, señores Herrera», dijo Carmen con una voz suave, pero sorprendentemente firme, que contrastaba con su apariencia frágil. «Vengo por el puesto de ama de llaves y cuidadora». Rodrigo la estudió con la mirada fría y calculadora de un hombre acostumbrado a evaluar inversiones millonarias y detectar debilidades en contratos comerciales. La agencia Élite nos informó que tiene experiencia previa con niños que han sufrido traumas severos. ¿Es eso correcto? Carmen bajó la mirada hacia el suelo de mármol, donde se reflejaba distorsionada como en un espejo empañado. «No soy terapeuta profesional, señor Herrera. No tengo títulos universitarios ni certificaciones especiales. Solo sé limpiar, cocinar y cuidar con el corazón». «Perfecto», interrumpió Elena con una amargura que cortaba el aire como un cuchillo, «porque todos esos títulos y certificaciones no han servido de absolutamente nada. Tal vez la simplicidad funcione donde la ciencia ha fallado». Carmen levantó la vista, y por un momento Elena vislumbró algo en sus ojos que la estremeció, un reconocimiento, como si Carmen pudiera ver directamente a través de su dolor hasta tocar una herida similar en su propio corazón. Rodrigo condujo a Carmen en un recorrido por la mansión, explicándole las reglas estrictas que se habían establecido para el cuidado de Sofía. No se permitían ruidos fuertes después de las 6 de la tarde. No se debía intentar forzar ningún tipo de interacción verbal. Los medicamentos para la ansiedad debían administrarse exactamente a las 8 de la mañana y 6 de la tarde. Las comidas debían servirse en la habitación de Sofía, ya que se negaba a bajar al comedor familiar. Y sobre todo, enfatizó Elena mientras subían la escalera de mármol hacia el segundo piso, no debe tomar personalmente su rechazo. Sofía no responde a nadie. No es nada contra usted. Sí, cuando llegaron al pasillo que conducía a la habitación de Sofía, Carmen se detuvo abruptamente. Sus manos comenzaron a temblar visiblemente y tuvo que apoyarse contra la pared de mármol para mantenerse en pie. ¿Se encuentra bien?, preguntó Rodrigo con preocupación. «Sí, señor», respondió Carmen rápidamente, recuperando la compostura. «Solo necesitaba un momento». Elena abrió suavemente la puerta de la habitación de Sofía. La estancia era un universo rosa pastel, paredes color durazno, cortinas de seda, una cama con dosel digna de una princesa, juguetes costosos ordenados perfectamente en estantes que claramente no habían sido tocados en meses. Pero todo ese lujo palidecía ante la figura pequeña y frágil sentada junto a la ventana. Sofía tenía la mirada perdida en el jardín,
completamente inmóvil, excepto por un mecimiento casi imperceptible que había desarrollado como mecanismo de autoconsuelo. Su pijama de seda rosa estaba perfectamente limpio pero arrugado, como si hubiera dormido con él varias noches seguidas. Sus pies descalzos apenas tocaban el suelo de mármol frío. «Sofía, mi amor», dijo Elena con una dulzura forzada que no podía ocultar su desesperación. «Te presento a Carmen. Ella va a ayudarnos en casa». Sofía no mostró ninguna reacción, ni siquiera parpadeó. Carmen se acercó lentamente, sin hacer ruidos bruscos, como si se aproximara a un animalito herido. Se arrodilló junto a la silla de Sofía, poniéndose a su altura. «Hola, Sofía», dijo con una ternura que hizo que Elena sintiera un nudo en la garganta. «Me llamo Carmen. Tienes una habitación muy bonita». Silencio absoluto. Pero Elena notó algo extraño. Por primera vez en semanas, Sofía había dejado de mecerse. Carmen comenzó a trabajar al día siguiente, llegando puntualmente a las 6 de la mañana, como había sido acordado. Pero desde el primer momento quedó claro que su enfoque sería completamente diferente a todo lo que la familia había experimentado antes. A diferencia de todos los especialistas anteriores, que intentaban diversos métodos para estimular a Sofía a hablar, Carmen nunca parecía tener esa expectativa. En su lugar, hacía algo que inicialmente pareció completamente absurdo. Le hablaba constantemente a Sofía, pero no para obtener una respuesta, sino como si fuera la cosa más natural del mundo. Mientras limpiaba meticulosamente la habitación de la niña, Carmen narraba cada acción con un detalle obsesivo que rayaba en lo poético. «Ahora voy a doblar esta camisa azul cielo, la que tiene botones pequeñitos de nácar que brillan como perlas. Mi hija tenía una igual, exactamente igual. Tenía, digo, porque ya no la necesita donde está ahora». Los padres observaban desde la puerta con creciente irritación y desconcierto. «¿Qué diablos hace esa mujer?», susurraba Elena a su esposo durante una de sus sesiones de espionaje. «Habla como si estuviera completamente perturbada. ¿Y qué es esa referencia constante a su hija? ¿Dónde está esa hija?». Rodrigo negaba con la cabeza, igualmente confundido. «Tal vez cometimos un error. Quizás deberíamos contactar a la agencia y pedir un reemplazo». Pero algo absolutamente extraordinario comenzó a suceder, algo que desafió todas sus expectativas y las de los 20 especialistas que los habían precedido. Por primera vez en casi 2 años completos, Sofía empezó a mostrar signos inequívocos de interés en el mundo que la rodeaba. Sus ojos, que habían permanecido vidriosos y distantes durante meses, comenzaron a seguir a Carmen por la habitación con una curiosidad tímida, pero innegable. Ocasionalmente inclinaba la cabeza hacia un lado, como si estuviera escuchando realmente las palabras de Carmen, en lugar de simplemente permitir que pasaran a través de ella como había hecho con todos los demás. Carmen desarrolló rutinas elaboradas y aparentemente sin sentido que ponían nerviosa a toda la familia. Cocinaba el desayuno, cantando canciones de cuna en voz baja, melodías que Elena no reconocía, pero que tenían una calidad hipnótica y melancólica. Arreglaba las flores del jardín contándole a Sofía historias detalladas sobre cada tipo de flor, sus orígenes, sus colores, sus significados en diferentes culturas, como si estuviera dando una conferencia universitaria a una audiencia de una sola persona que nunca respondía. Más extraño y perturbador aún, a veces Carmen se detenía abruptamente en medio de una tarea doméstica y se quedaba completamente inmóvil por varios minutos, con lágrimas silenciosas rodando por sus mejillas arrugadas, mientras sus labios se movían en lo que parecían ser oraciones o conversaciones mudas con alguien invisible. «Esta mujer está seriamente perturbada mentalmente»,
le dijo Rodrigo a Elena una tarde, después de observar a Carmen quedarse paralizada durante 5 minutos completos mientras sacudía una lámpara. Voy a despedirla inmediatamente. No podemos exponer a Sofía a más inestabilidad emocional. Espera un momento. Lo detuvo Elena, sorprendiéndose a sí misma con su propia reacción. Sofía la sigue con la mirada constantemente. ¿Es la primera vez que muestra interés genuino en algo o alguien desde el accidente? Elena, por favor, han pasado 2 años y 4 meses. No podemos seguir aferrándonos desesperadamente a cualquier señal microscópica de esperanza. Es posible que estemos viendo cosas que queremos ver, pero que no están realmente ahí. Pero Elena había notado cambios adicionales que no podía ignorar ni racionalizar. Cuando Carmen limpiaba cerca de Sofía, la niña dejaba completamente de mecerse, un comportamiento compulsivo que había desarrollado después del trauma y que ningún medicamento había logrado controlar. Más aún, Sofía había comenzado a comer un poco más, terminando ocasionalmente platos completos que Carmen le preparaba con ingredientes que parecían elegidos específicamente para despertar su apetito. Durante la 3ª semana de trabajo de Carmen, sus comportamientos se volvieron aún más peculiares y específicos. Comenzó a reorganizar la habitación de Sofía de maneras sutiles pero significativas. Movía la silla junto a la ventana unos centímetros hacia la derecha, cambiaba la posición de ciertos juguetes, ajustaba el ángulo de los cuadros en las paredes. ¿Por qué mueve mis cosas?, le preguntó Elena directamente una mañana. Carmen se detuvo en medio de ajustar la posición de un oso de peluche gigante. A veces los espacios necesitan respirar diferente, señora Elena. Los niños sienten energías que los adultos hemos olvidado cómo percibir. Era una respuesta que no explicaba nada, pero que de alguna manera sonaba profundamente verdadera. Lo más desconcertante era que Carmen había comenzado a traer objetos personales al trabajo. Una pequeña caja de madera tallada que mantenía en el bolsillo de su uniforme, una cadena de plata con un dije que nunca se quitaba, y ocasionalmente fotografías que miraba cuando pensaba que nadie la observaba. Una tarde, mientras Carmen arreglaba las flores frescas en un jarrón de cristal junto a la cama de Sofía, Elena notó que la niña había dejado su posición habitual junto a la ventana y se había acercado varios pasos. Sofía observaba las manos de Carmen con una concentración intensa, como si estuviera estudiando cada movimiento con la precisión de un científico. «Me gustan las margaritas blancas», murmuró Carmen mientras acomodaba los pétalos delicadamente. «Son flores de inocencia, de nuevos comienzos. Mi Lucía siempre decía que las margaritas eran sonrisas de la tierra». Elena sintió un escalofrío recorrer su espalda. Era la primera vez que Carmen mencionaba un nombre específico al referirse a su hija. Esa misma noche, Elena decidió investigar. Contactó discretamente a la agencia Élite para obtener más información sobre los antecedentes de Carmen, pero la respuesta fue frustrante. Los datos personales están protegidos por políticas de confidencialidad, señora Herrera. Solo podemos confirmar que Carmen Morales cumple con todos nuestros estándares de seguridad y confiabilidad. La 4ª semana trajo un desarrollo que dejó a Elena temblando de emoción y terror a partes iguales. Mientras Carmen doblaba la ropa limpia de Sofía, cantando suavemente una melodía que sonaba como una nana española antigua, Sofía se acercó hasta quedar a menos de 1 metro de distancia. Carmen continuó con su tarea, aparentemente sin notar la proximidad de la niña. Pero Elena observó que sus movimientos se habían vuelto más deliberados, más ceremoniosos, como si supiera que estaba siendo observada con una atención microscópica. «Esta falda roja era perfecta para los días de fiesta», murmuró Carmen,
sosteniendo una falda de terciopelo que Sofía no había usado desde antes del accidente. Mi Lucía tenía una igual. Le encantaba girar para hacer que la falda volara como las alas de una mariposa. Sofía extendió lentamente su mano derecha y rozó apenas el terciopelo con la punta de sus dedos. Fue el primer contacto físico voluntario que había iniciado en más de 2 años. Elena tuvo que cubrirse la boca con ambas manos para reprimir un grito de júbilo que habría arruinado el momento. Carmen reaccionó al toque como si fuera la cosa más natural del mundo. ¿Te gusta cómo se siente? El terciopelo es suave como el pelaje de un gatito. ¿Alguna vez has acariciado a un gatito, Sofía? Sofía no respondió verbalmente, pero mantuvo su mano sobre la tela durante varios segundos más antes de retroceder a su zona de seguridad junto a la ventana. Esa noche, Elena encontró a Carmen en la cocina, después de que el resto del personal se hubiera retirado. Carmen estaba sentada a la mesa de mármol, llorando silenciosamente sobre una fotografía que intentó ocultar rápidamente cuando se dio cuenta de que no estaba sola. ¿Se encuentra bien, Carmen?, preguntó Elena, acercándose con cautela. Carmen se secó las lágrimas con prisa, pero no pudo ocultar completamente la fotografía. Elena alcanzó a vislumbrar la imagen de una niña pequeña, con cabello castaño y una sonrisa radiante. Sí, señora Elena, solo estaba recordando. Elena se sentó en la silla adyacente, algo que nunca había hecho con ninguna empleada anterior. ¿Puedo preguntar qué estaba recordando exactamente? Los ojos de Carmen se llenaron de una tristeza tan profunda y abismal que Elena sintió que se ahogaba en ella. A mi hija, señora, a mi Lucía. Ella ya no está conmigo en este mundo. La simple declaración cayó entre ellas como una piedra arrojada a un lago tranquilo, creando ondas de comprensión que se expandían en círculos cada vez más amplios. ¿Qué le pasó?, preguntó Elena suavemente. Carmen cerró los ojos con tal dolor que Elena inmediatamente se arrepintió de haber hecho la pregunta. Fue hace 2 años y medio, señora Elena. Un accidente terrible que me cambió la vida para siempre. La transformación de Sofía durante las siguientes semanas era lenta, pero absolutamente innegable para cualquiera que prestara atención cuidadosa. Había comenzado a seguir a Carmen por diferentes habitaciones de la mansión, manteniendo siempre una distancia respetuosa, pero claramente interesada en observar las actividades de esta mujer misteriosa que había traído una energía completamente nueva a su mundo silencioso. Luego progresó a ayudar con pequeñas tareas domésticas. Doblaba servilletas de lino con movimientos precisos. Arreglaba flores, siguiendo las instrucciones mudas de Carmen. Ponía cubiertos en la mesa del comedor familiar por primera vez en años. Sus padres observaban estos desarrollos con una mezcla de asombro profundo y esperanza cautelosa, temerosos de que cualquier cambio en la rutina pudiera hacer que Sofía retrocediera a su estado anterior. Un martes por la mañana, mientras Carmen preparaba el almuerzo en la cocina de acero inoxidable, que parecía más apropiada para un restaurante de 5 estrellas, Sofía se acercó y señaló los ingredientes esparcidos sobre el mostrador con una curiosidad evidente que hizo que Elena, observando desde la puerta, sintiera que su corazón se detenía. ¿Quieres ayudar a cocinar conmigo?, le preguntó Carmen suavemente, sin demostrar sorpresa por la iniciativa de la niña. Sofía asintió por primera vez en 2 años y 4 meses. Fue un movimiento pequeño, apenas perceptible, pero inequívoco. Elena tuvo que salir corriendo de la cocina para llorar en privado durante 10 minutos antes de poder recuperar la compostura. Mientras cocinaban juntas, Sofía mezclando ingredientes con movimientos cuidadosos, mientras Carmen la guiaba con gestos y palabras suaves,
Carmen continuó con sus monólogos aparentemente sin sentido, que ya se habían vuelto una característica reconfortante de la rutina diaria. Mi Lucía adoraba cocinar conmigo los fines de semana. Tenía 8 años cuando pasó lo que pasó. Era muy parecida a ti, ¿sabes? Cabello castaño que brillaba al sol, ojos grandes que parecían ver cosas que los adultos no podíamos ver, sonrisa traviesa que podía iluminar una habitación entera. Sofía se detuvo abruptamente en medio de batir los huevos, dejando caer la cuchara de madera al suelo de piedra con un ruido que resonó por toda la cocina como un disparo. Carmen se dio cuenta de su error demasiado tarde. Había revelado demasiado. Había permitido que su dolor personal se filtrara demasiado obviamente en su relación profesional con la familia. Lo siento mucho, Sofía. No quise alterarte con mis recuerdos personales, pero algo absolutamente extraordinario sucedió en ese momento. Sofía alzó la vista y miró a Carmen directamente a los ojos por primera vez desde que se conocían. Era una mirada penetrante, llena de una comprensión que parecía imposible en una niña de su edad, como si pudiera ver directamente al alma de Carmen y reconocer allí su propio dolor reflejado. Luego, lentamente, movió los labios sin producir sonido, como si intentara formar una palabra que había olvidado cómo pronunciar después de tantos meses de silencio autoimpuesto. Esa noche, Elena no pudo dormir. Los eventos del día habían removido algo profundo en su interior, una intuición maternal que insistía en que había conexiones importantes que no estaba viendo. A las 2 de la madrugada, se levantó de la cama donde Rodrigo dormía inquietamente y fue a buscar a Carmen. La encontró en su pequeña habitación, en el ala de servicio de la mansión, sentada en el borde de su cama estrecha, contemplando la misma fotografía que Elena había vislumbrado antes. Esta vez, Carmen no intentó ocultarla. «Necesito conocer la verdad completa», le dijo Elena sin preámbulos. «¿Qué le pasó exactamente a su hija?» Carmen levantó la vista con ojos enrojecidos por lágrimas recientes. Durante varios minutos, el silencio entre ellas fue tan denso que Elena podía escuchar el latido de su propio corazón. Finalmente, Carmen habló con una voz tan baja que Elena tuvo que inclinarse para escucharla. «Fue hace 2 años y medio, señora Elena, el 15 de marzo, un martes por la tarde. Lucía había salido de la escuela temprano por una reunión de padres cancelada. Yo iba a recogerla en mi carro viejo, ese pequeño Renault azul que había sido mi compañero fiel durante 10 años. Elena sintió que algo frío se instalaba en su estómago. Estábamos en la intersección de la carrera 15, con calle 93. Continuó Carmen, su voz quebrándose con cada palabra. El semáforo estaba en verde para nosotros. Lucía estaba hablando sobre un dibujo que había hecho en la escuela, algo sobre una mariposa con alas de colores que quería mostrarme cuando llegáramos a casa. Y entonces... «Dios mío», susurró Elena, sintiendo que el mundo se tambaleaba a su alrededor. «Carrera 15 con calle 93. ¿El 15 de marzo?» «Sí, señora. Ese fue el mismo accidente». Elena no pudo terminar la frase. Un camión de construcción perdió el control. Continuó Carmen con la voz mecánica de alguien que ha contado la misma historia dolorosa demasiadas veces. El conductor se había quedado dormido después de trabajar 2 turnos seguidos. El camión cruzó la intersección a toda velocidad y... ¡Mi Dios! ¡Mi Dios santo! Elena se llevó las manos a la cara. La verdad cayó sobre ellas como una avalancha devastadora. Carmen había perdido a su hija Lucía en el mismo accidente de tráfico que había traumatizado permanentemente a Sofía. El mismo camión, la misma intersección, el mismo momento horrible que había cambiado para siempre 2 familias de maneras completamente diferentes.
mientras Sofía había sobrevivido físicamente, pero había quedado atrapada en un silencio impenetrable, incapaz de procesar lo que había presenciado. Lucía había muerto instantáneamente al impacto, arrebatada de la vida en un segundo cruel e irrevocable. Por eso conocía exactamente qué hacer con Sofía, murmuró Elena, las piezas del rompecabezas encajando con una claridad dolorosa. Por eso sus métodos funcionaban cuando ningún especialista profesional había logrado siquiera una respuesta. Carmen asintió entre lágrimas que ahora fluían libremente. Cuando vi el anuncio de la agencia pidiendo ayuda para una niña traumatizada por un accidente de tráfico en esa intersección específica, sabía que tenía que venir. Necesitaba estar cerca de alguien que había estado allí, que había visto las mismas cosas terribles que mi Lucía vio en sus últimos momentos de vida. ¿Sofía sabe la verdad?, preguntó Elena con voz temblorosa. Los niños sienten conexiones que los adultos hemos perdido la capacidad de percibir, señora Elena. No sé si ella comprende conscientemente los detalles específicos, pero creo que su alma reconoce que compartimos el mismo tipo de dolor. Creo que entiende que ambas fuimos marcadas para siempre por ese mismo momento horrible. Elena se quedó en silencio durante varios minutos, procesando las implicaciones devastadoras de esta revelación. ¿Por qué no nos dijo nada desde el principio? Porque sabía que ustedes no me habrían contratado, respondió Carmen con honestidad brutal. ¿Qué familia querría que una mujer marcada por la misma tragedia que traumatizó a su hija cuidara de esa hija? Parecería demasiado perturbador, demasiado arriesgado. Pero ha funcionado, admitió Elena. Ha funcionado mejor que cualquier terapia profesional, porque Sofía no necesitaba a alguien que tratara de curarla o cambiarla, explicó Carmen. Necesitaba a alguien que entendiera que su dolor era válido, que su silencio tenía sentido perfecto, que no había nada malo en ella que necesitara ser arreglado. Al día siguiente, Carmen no se presentó a trabajar. Elena la encontró en su pequeño apartamento, en el barrio Chapinero, empacando sus pocas pertenencias en 2 maletas desgastadas que parecían contener toda su vida. «No puedo continuar», le dijo Carmen sin levantar la vista de su equipaje. «No es justo para ustedes ni para Sofía. Yo no puedo sanarla porque yo misma estoy completamente rota por dentro. Soy como un espejo quebrado que solo puede reflejar fragmentos distorsionados». «Carmen, por favor, espere un momento», la detuvo Elena con urgencia desesperada. «Sofía ha mejorado más en 2 meses con usted que en 2 años con todos los especialistas más caros del mundo. No puede irse ahora, pero esa mejora no es sanación real, señora Elena», respondió Carmen con tristeza profunda. «Es solo reconocimiento mutuo del dolor. Ella ve en mí su propio trauma reflejado, y yo veo en ella el fantasma de mi Lucía. No es saludable para ninguna de las dos mantener esa conexión. ¿Y qué si no es terapia tradicional?», preguntó Elena con una desesperación que la sorprendió a sí misma. «¿Qué si es exactamente lo que ambas necesitan?». Pero Carmen había tomado su decisión. «Dígale a Sofía que la llevaré siempre en mi corazón, junto con el recuerdo de mi Lucía». Cuando regresaron a la mansión, encontraron a Rodrigo en estado de pánico absoluto, registrando cada habitación con la ayuda del personal de seguridad. «Sofía ha desaparecido. He buscado por toda la casa, por los jardines, he llamado a la policía». Los 3 corrieron afuera y finalmente la encontraron sentada bajo el gran árbol de ceiba, en el centro del jardín principal, el mismo lugar donde Carmen solía contarle historias sobre las flores y sus significados. En sus pequeñas manos, Sofía sostenía algo que hizo que Carmen cayera de rodillas, como si hubiera recibido un golpe físico. Era la fotografía de Lucía que Carmen guardaba en su habitación.
murmuró Carmen, pero la pregunta murió en sus labios cuando se dio cuenta de que era irrelevante cómo había conseguido Sofía la fotografía. Lo importante era lo que estaba sucediendo en ese momento. Sofía alzó la vista cuando se acercaron y por primera vez en 847 días, sus labios se movieron con intención clara y deliberada. Su voz emergió como un susurro áspero, oxidado por el desuso, pero cada palabra fue audible y devastadoramente clara. Lucía está triste. Carmen se desplomó completamente, sollozando con una intensidad que sacudió todo su cuerpo. Elena y Rodrigo se quedaron paralizados, incapaces de procesar que finalmente estaban escuchando la voz de su hija después de más de 2 años de silencio absoluto. Pero Sofía no había terminado. Se levantó de su posición bajo el árbol con movimientos lentos pero decididos y caminó hacia Carmen con una determinación que ninguno de ellos le había visto desde antes del accidente. «Lucía está triste porque tú llorás», continuó Sofía, su voz ganando fuerza con cada palabra, aunque aún sonaba frágil como cristal antiguo. «La vi cuando el camión se detuvo y por un momento Elena temió que el silencio regresara. Pero Sofía respiró profundamente y continuó con una valentía que partió el corazón de todos los presentes. «La vi volar como una mariposa. No le dolió. Estaba sonriendo». Carmen alzó la vista hacia Sofía con una mezcla de dolor y asombro. «¿Tuviste a mi Lucía?» Sofía asintió solemnemente. «El camión nos pegó a los 2 carros. Yo me quedé aquí, pero Lucía se fue volando. Me dijo que cuidará de su mamá». Las palabras cayeron sobre el jardín como lluvia después de una sequía. Elena se llevó las manos al pecho, sintiendo que su corazón se expandía y se contraía simultáneamente con una emoción demasiado grande para su cuerpo. «Pero no pude hablar», continuó Sofía, acercándose más a Carmen. «¿Por qué si hablaba? Tenía que decir que Lucía se murió, y no querría que nadie más estuviera triste como yo». Carmen extendió sus brazos temblorosos, y Sofía se refugió en ellos sin hesitación. Era el primer abrazo real, genuino y completo que Sofía había dado o recibido desde el accidente. «Mi niña», susurró Carmen, estrechándola contra su pecho. «Mi valiente niña, has llevado este peso sola durante tanto tiempo». «Pero ahora ya no estoy sola», respondió Sofía, su voz haciéndose más clara con cada palabra. «Y tú tampoco. Lucía me dijo que te ayudará a ser feliz otra vez». Elena y Rodrigo se acercaron lentamente, como si temieran que cualquier movimiento brusco pudiera romper el hechizo que había devuelto la voz a su hija. Rodrigo se arrodilló junto a ellas, y por primera vez en su vida adulta, lloró sin tratar de ocultarlo. «Lo siento tanto», murmuró, dirigiéndose tanto a Carmen como a Sofía. «No entendíamos, no sabíamos». «Nadie sabía», dijo Sofía con una sabiduría que parecía imposible en alguien de su edad. «Pero ahora ya podemos hablar de Lucía y dejar que sea feliz en el cielo». Los meses siguientes trajeron cambios que transformaron por completo la dinámica de la familia Herrera. Carmen se quedó, ya no como empleada, sino como parte integral de una familia extendida que había sido forjada en el crisol del dolor compartido y la sanación mutua. Sofía regresó gradualmente a la escuela, aunque con un programa especial que le permitía procesar su trauma a su propio ritmo. Su primer día de vuelta, llevó una fotografía de Lucía en su mochila, explicándole a su maestra que tenía una amiga especial en el cielo que la cuidaba. Las pesadillas no desaparecieron inmediatamente, pero ahora cuando Sofía despertaba gritando, Carmen estaba ahí para consolarla, y juntas hablaban de Lucía como de una presencia luminosa que las protegía desde donde estaba. Elena volvió gradualmente a su práctica médica,
pero con una perspectiva completamente transformada sobre la sanación y la importancia de abordar no solo los síntomas físicos, sino las heridas emocionales que a menudo permanecen invisibles. Comenzó a especializar parte de su práctica en cirugía reconstructiva gratuita para víctimas de accidentes traumáticos. Rodrigo estableció una fundación en memoria de Lucía Morales, dedicada a mejorar la seguridad vial y proporcionar apoyo psicológico gratuito a familias afectadas por accidentes de tráfico. La primera beca fue otorgada a un programa de formación para conductores de camiones que enfatizaba la importancia del descanso adecuado. Todos los domingos, sin excepción, Carmen y Sofía visitaban juntas la tumba de Lucía en el cementerio Jardines de Paz. Llevaban flores frescas, siempre margaritas blancas, y se sentaban en el pasto para contarle sobre su semana. Sofía le hablaba a Lucía en susurros cariñosos, compartiendo secretos de niña, contándole sobre sus clases de violín. Había comenzado a tocar nuevamente, sus nuevos libros favoritos y sus planes para el futuro. Carmen escuchaba con una sonrisa tranquila, ocasionalmente agregando sus propios mensajes para su hija fallecida. «Lucía», le dijo Sofía un domingo de octubre, mientras acomodaba las margaritas en el jarrón de mármol junto a la lápida. «Carmen me enseñó a hacer tu receta favorita de galletas. Las hicimos pensando en ti». Carmen se enjugó una lágrima, pero esta vez era de gratitud, no de dolor. «Creo que desde el cielo puede oler lo dulces que quedaron. ¿Crees que está orgullosa de nosotras?», preguntó Sofía. «Estoy segura de que está radiante de felicidad al vernos cuidándonos mutuamente», respondió Carmen, abrazando a la niña que había llegado a amar como a una segunda hija. Un año después del día en que Carmen había llegado por primera vez a la mansión de los Herrera, la familia organizó una celebración especial. No era exactamente un cumpleaños o un aniversario convencional, sino una ceremonia de gratitud que habían decidido llamar el Día de las Palabras Encontradas. Habían invitado a algunos de los especialistas que habían trabajado con Sofía en el pasado, no para reprenderlos, sino para compartir lo que habían aprendido sobre la sanación no convencional. El doctor Martínez, el psicólogo infantil que había estado más tiempo con Sofía, admitió con humildad profesional: a veces la ciencia necesita ser complementada por la sabiduría del corazón. Durante la celebración, Sofía tocó una pieza de violín que había estado practicando en secreto, Ave María, de Schubert. Explicó que la había elegido porque las aves van al cielo, como Lucía, y quería tocar algo que ella pudiera escuchar desde allá arriba. No hubo un solo ojo seco en la habitación. Carmen, vestida ya no con un uniforme de empleada, sino con un vestido azul que Elena le había regalado, se dirigió a los invitados con palabras que habían sido cuidadosamente preparadas, pero que salieron directo del corazón. «Hace un año vine a esta casa creyendo que no tenía nada que ofrecer excepto mi dolor. Sofía me enseñó que a veces nuestro dolor más profundo puede convertirse en nuestro regalo más poderoso para otros. Ella me devolvió la razón para seguir viviendo, y yo tuve el privilegio de ayudarla a encontrar su voz nuevamente». Elena tomó la palabra después. «Carmen nos enseñó que el amor verdadero no se encuentra en credenciales o títulos, sino en la capacidad de ver y aceptar el dolor de otra persona sin tratar de cambiarlo inmediatamente. A veces, la sanación comienza no con soluciones, sino con reconocimiento». 2 años después, la mansión de los Herrera resonaba nuevamente con sonidos que habían estado ausentes por demasiado tiempo. Risas espontáneas, conversaciones animadas durante la cena, música de violín flotando desde la habitación de Sofía,
y ocasionalmente el sonido de Carmen canturreando en la cocina mientras preparaba las galletas favoritas de Lucía. Sofía, ahora de 14 años, había desarrollado una madurez emocional extraordinaria que la convertía en una confidente natural para otros niños que habían experimentado traumas. Había comenzado a escribir un libro, con la ayuda de Carmen, sobre su experiencia, con la esperanza de ayudar a otras familias que enfrentaban situaciones similares. Quiero que otros niños sepan que está bien estar tristes por mucho tiempo, explicaba mientras trabajaba en su manuscrito, y que a veces las personas que mejor nos pueden ayudar son las que han estado en el mismo lugar oscuro donde nosotros estamos. Carmen había completado un programa de certificación en acompañamiento de duelo infantil, combinando su experiencia vivencial con herramientas formales para ayudar a otras familias. Trabajaba ahora con la fundación que Rodrigo había establecido, siendo la primera persona que las familias afectadas por tragedias similares conocían cuando llegaban buscando ayuda. Elena y Rodrigo habían aprendido que la riqueza verdadera no se medía en sus cuentas bancarias, sino en la profundidad de las conexiones humanas que habían logrado forjar. Su matrimonio, que había estado al borde del colapso durante los años más oscuros del silencio de Sofía, ahora era más sólido que nunca, construido sobre una comprensión mutua del valor de la vulnerabilidad y la importancia de pedir ayuda. Una tarde de diciembre, mientras decoraban el árbol de Navidad, que ahora incluía un ornamento especial en memoria de Lucía, una mariposa de cristal que reflejaba la luz en colores del arco iris, Sofía le hizo a Carmen la pregunta que había estado formulándose durante meses. «Carmen, ¿crees que Lucía nos puede ver desde el cielo?» Carmen sonrió, sus ojos brillando con lágrimas de gratitud en lugar de dolor. «Estoy absolutamente segura de que sí, mi amor, y estoy convencida de que está profundamente feliz de vernos felices». Sofía asintió con la solemnidad de alguien que ha aprendido a encontrar significado profundo en las conexiones que trascienden la muerte. «Entonces vamos a ser las más felices del mundo, para que ella sonría tanto que ilumine todo el cielo». Elena, escuchando desde la puerta, sintió que su corazón se expandía con una gratitud tan inmensa que apenas podía contenerla. Habían perdido tanto en ese accidente hace años, pero también habían encontrado algo que no sabían que estaba perdido, una comprensión profunda de que el amor verdadero puede transformar el dolor más devastador en la conexión más hermosa. Y en ese momento, en esa mansión que había conocido tanto silencio y dolor, resonó la risa más hermosa del mundo, la de dos corazones que habían estado rotos, pero que habían aprendido que a veces las cosas rotas, cuando se unen con amor, se vuelven más fuertes y más hermosas de lo que jamás fueron cuando estaban enteras. Esa noche, por primera vez en años, Sofía durmió sin pesadillas, y Carmen, en su habitación, se quedó dormida sosteniendo la fotografía de Lucía, pero esta vez su rostro mostraba paz en lugar de dolor. En algún lugar entre el cielo y la tierra, una niña de 8 años con sonrisa de mariposa observaba a las dos personas que más amaba en el mundo, finalmente felices, finalmente completas, finalmente en casa, la una con la otra. El milagro no había sido la recuperación del habla de Sofía. El milagro había sido el descubrimiento de que el amor compartido puede transformar incluso las tragedias más devastadoras en bendiciones disfrazadas, y que a veces las personas que llegan a nuestras vidas como empleadas terminan siendo los ángeles que necesitábamos sin saberlo. Y así, en una mansión en las colinas de Bogotá, 3 corazones que habían estado rotos
aprendieron que la sanación más profunda viene no de olvidar el dolor, sino de transformarlo en amor, no de silenciar las heridas, sino de permitir que hablen su verdad, y no de estar solos en su sufrimiento, sino de encontrar a otros que pueden caminar junto a ellos hacia la luz.